skauta aftur á bak. Fyrsta stig að marsera aftur á bak. Hendur eru út til hliðana og höfuðið beint fram. Tær eru saman og hælar snúa út. Fótunum er síðan lyft hátt upp til skiptis. Annað stig að marsera aftur á bak og renna á öðru fæti í einu með því að telja upp á tvo á öðru skiptinu fót. Þriðja stig að skauta aftur á bak. Byrjaðu með fætur saman. Síðan ítt með öðrum fætinum og rennt aftur á bak á hinum. Innri brú skautablaðsins notuð bæði þegar ítt og rennt. Fríi fóturinn beitt fram og snýr út. Síðan lagður á ísinn við hliðin á fætinum sem rennt á og skiptir fót.